hal chap ding mai. Hika Mathai a ngan pasarih a hme hlei thum in pahlei ruknak tiang hi van in hal ta ka duh i ka van rel lai pahlei thumnak te hi kutka bi khan lut tuah u zeicahtiah kutka kau lam ngan nih cun rawhnak rawhnak ah a hruai hna i mi tampi nih cu lam cu an zulh. Zeicahtiah nunnak i a kalpitu kutka cu a bi i a lam cu a har. Cun mi tlawmte lawng nih cu lam cu an hmuh. Hihi kan theih cio zungzalmi evangelist tampi nih an aupimi pakhat a si. Cucu an kan aupi tikah an aupi tikah zeitin an ti ti si ahcun hi vancung pennak va luhnak ah hin fawi tein luh khawh a si hrimhrim lo. Vancung pennak cu kutka bi he a tahchunh caah a nang voikhat nih rawl ul le a nang voikhat i pum le a zei maw ruangah khan vancung kai khawh a si bak lo ti kha kutka bi he an kan tahchun i pumhrem hau si mah ka kha kan mah bak kha i hrem i amah Pathian duh ning kan ti tikah a bia kha si loin mah i hremnak kha a hmasa i an chiah lengmang tikah hi kutka bi timi le kutka kau timi ah hin vancung pennak va luhnak lam cu a sawh ko maw timi te kha. Si ko maka kha kutka bi kutka kau ti kha a khua cu ka chim lai lo mi khua chim le mi min chim he ṭha lo ngai a bia nak khan an khua te hna tu kha kan i cinken sual lai phone hna nan vun set sual hna lai. E, khua pakhat ah cawnpiaknak pakhat um i cu cawnpiaknak cu Khrihfabu fate an si. Kutka bi nun kan cawng tiah an ti i nu he pa he an i pum i tung kha bi tete nan bunh tung kha bi te nan bunh i maka kha a fawinak cun kutka kha bi te nan tuah maka kutka bi te chungah khan luh ni zuam hringtenh khan ni tenh an sir paleng khan an lut i mah lakah cun fapawi mi hna kha an um i fapawi mi hna ko caah khan a har khun tiah thawngpang a rak leng i kan ngakchiat deuh lio a si i kutka bi a ti duhmi hi zei dah si ti cun a chim duhmi a tlangpi cu vawlei kaltak kha kutka bi a timi kutka kau a timi hmanh Pathian ṭih lo i lungduh ti saduh ning i zalong em i nun khi kutka kau ti a ti duhmi cu si ti kha pakhatnak ah von chim ka duhmi si cun a pahnihnak ah von chim chih ka duh rihmi cu Mathai, Mark, Luke, John na rel i a sullam na lak paoh ah hin hi Mathai, Mark, Luke, John an Khrihfabu rak um rih lo caah Mathai, Mark, Luke, John hi Khrihfabu a um hlan le Judaism Jew biaknak a lakkar i ai thlen lakkar te a cangmi a si caah Mathai, Mark, Luke, John i ummi cawnpiaknak biathli pawl vialte na leh le a sullam zoh nai timh tikah hin ralrin taktak in kan zoh a hau ti kha thazaang vun pek kan duhmi hna si. Nin kan chan cu Bawipa vel Khrih nih a lang bak i a kan khamh i vancung pennak na luh khawhnak hnga ding caah zeihmanh tuah hau ti lo lak i Jesuh nih a nunnak liam in a limmi khamhnak lamthluan a karhlangmi kan si tikah nangmah i pum va i hrem le a van kainak hnga ding caah nangmah pum va i hrem le kutka bi va luh le mah vawlei na kaltaknak zong nih khan zeitik hmanh ah khamhnak chungah an luhpi hrimhrim lo. Voikhat cu tlangval pa nih pastor pa kha khamhnak ka hmuh nak hnga ding ca zeidah ka tuah lai tiah a ti. E ka fapa na tlai tuk cang Jesuh nih a lim dih cang e a ti. Cucaah cun khamhnak vancung pennak kan luh khawhnak hnga ding ca nang le kei tuah awk pakhat hmanh tang lo Khrih nih a lim cangmi a si caah kha kutka bi nun le kutka kau cu kan pianthar hnu i vawlei kau vawlei kal ning hrial le vawlei kal ning i kal lonak in na lak siah cun a ṭha ko nain kha pi nih na pial sual siah cun na lak ning a hmaan ti lo ko hnga ti kha chim ka duhmi.